Awle, Tangsin Lai follower le subscriber teng khempeuh a damkim ciat dingin ah hong lamen ing. Video thak khat tawh kile kik ing in ah, tu tung a i video et ding pen nupa ahi ding, a kiteng dingte le a kiteng cilte i theih ding thu a gen ding tampi tak om hi mah ta se leh tomcik khat kei a kicing lo penpen in ah hong gen khia kik lelo ding ka hih manin, video a tawp dong etsak inla hehpih takin hong share sak hamtang dingin ah hong zawn nuam ing ei. A masa in ah Lai Siangtho sim ni. Paunak a lian 18 a neu 22na ah, zi a mu zote na hoih a mu hi a, Topa maipha a ngah ahi hi. Zi mu zote pen na hoih a mu hi a, zi hoih i muh a leh Topa maipha a mu hi hang ci-in Lai Siangtho sungah hong gen hi. Awle, leitungah Topa in a kiteng dingin hong deih in, suan le khak a nei dingin hong deih in, tua dingin nungak tangval i kingaih kul hi. I kingaih khit ciangin kiteng hang a, tua i kiten ciangin nakpi takin haksatna thuak to hi hang. A nop ding i sak a leh a nop lohna zong tampi tak na om veve hi cih phawk ni in ah, tua lan tua len ah bang om hiam cih leh i kiten ciangin i phawk ding thu ah, nupate in ah a kiten ma vua a lungsim puak ziate uh a kiten khit uh ciangin a hong thei uh ahih manin, hih hun lian pen amau a dingin thupi mahmah in, hih lampi a tut uh ciangin ah limtakah a ngaihsut uh kisam ding hi. Tua ciangin bang om lai hiam cih leh lamet bang loin maw, i kiten khit ciangin i kicin lohnate i kimuhsak ciangin, i kicin lohnate ki-etsak den loin i kicinna mun ki-etsak ding hi hang. Hih munah hong gen pak ni in ah a zaizaw in ah, i kingaih lai-in bel le a kingai lel, senpi lel, i thu zong kimang lel hi hang. Ahi hangin i kiten ciangin ah i hihna taktak hong kidawk ta hi. Ka lawmpa ka upmawh sangin na lungtom tak ei, ka lawmnu ka upmawh sangin na thadah tak ei, ka upmawh sangin na zawng tak ei, ka upmawh sangin tua ci tua ci a lungsim na kawi tak ei, ama thu bek ci tindan cih pen i kiten khit ciangin a kitel pan hi. I kiten ma i kingaih lai-in bel 100 ah 100 i thu kimang hi. Ahi hangin i kiten zawh kha 1, kha 2, kha 3, kha 4, kha 5, kha 6, kum 1 ciang dong i lungsim hihna taktak i kingaih lai-ah i kiselsim khinkhiante hong dawk lit ahih manin limtakin nupa thakten i ngaihsut ding kisam hi. Tua ciangin ah i ki-itna a khan semsem theihna dingin bang kisam hiam cih leh, i itna i lahna dingin gamtat ahih kei leh kammal va zat pen mi pawlkhatten zum bawlin zang ngam lo uh hi. Hih dan lungsim pen paikhia ni maw. Itna pen i pulak khiat kei leh sauvei kikhom lo hi. Nu le pa tampi takte a khial uh pen bang hiam cih leh a kiten khit ciangin zawl thu beisak uh hi. A takin ci leng i kiten khit ciangin ah a ro zaw kan ding hi ve maw, a romantic zaw kan ding hi ve. I kiten khit ciang, i Zomite pen i kiten khit ciangin ah romantic lo, ro kei ding cih pen a vak kimaizum e, hi lo hi. Hong ngai ing, hong phawk ing. Nang tawh ka kiten khak ka lungdam, ka puan nong sawpsak ciang ka lungdam, ka zawl luite sangin nangmah tawh ka kiten pen Topa deihna hi maw ci-a kiphat tangtang in ah itna pen pulak leng, i pulak kei leh itna in sauvei khom lo a, i ki-itnate pen pulak den ding hi hang cih pen hoih hi. Tua ciangin ah bang om lai hiam cih leh innkuan sungah nupa maw, hong lungnuamsak leh nupa ki-itna hong khangtosakte pen a thupi lo nono kithusimsaknate hi. A teng man, a teng 10 man, mihaute bangin mawtaw khawng, cycle khawng, letsong i nupa in kipia zo kei ni. Ahi hangin i ki-itna a khan semsem theihna dingin tua letsongte hi masa loin a thupi lo nonote kithusimsak, kithudonsakna hi. Bang hiam cih leh, gentehna in ah, na mehbawl mahmah lim se ve aw khawng kicihsak leng numeite lungkim mahmah hi. Tua ciangin numeite in zong a lawmpa kiangah nang tawh ka kiten mah ka lungnuam, ka tenpih ding taktak mah Topan hong tenpih hi ve aw mete, nang na om ciang ka kha muang, ahi kei zong. Tua danin a thupi lo nono kithusimsakna, nang in na taih maw tuni nuam si e, ahi kei leh khual na zin loh ciang inn ah na om ciang ka lungmuang ngeungeu. Tua dan a thupi lo nonote pen kithusimsakna pen hoih mahmah hi. Khualzin hong ciah ahi kei zong i lawm a pasalte, nasem hong ciah, numeite in bang lua cih sia kul lo, gimtak ni teh maw ci-in a thungkuah na sansak leng kitawldam ziau hi pasalte. Phatna kammal, kamkhum le zahtakna a om lohna munah mihing kicimbaih ahih manin itna kammal zangin phatna, ka zi aw thupi si teh, ka pasal aw thupi si teh, thanuam si teh maw, gimtak ni cei, hanciam tak cei mete ci-in ah ki-itna i lah kei a leh i kikal kicim ahih manin i ki-itna pen lak semsem ding hi hang. Tua ciangin ah zite i lungsim pen pasalte kicin lohna hanmual suak ding hang a, i pasalte kicin lohna, pasalte i hoih lohna, a zawl luite, nidanga a thute a hoih lohna teng khempeuh na lungtanga phum cip ding cin a, cikmah hun in ah genkhia nawn lo ding hi teh. Tua ciangin pasal in zong na lungtang pen, na lungsim sung pen na zi i kicin lohna, na zi i hoih lohna, a zawl luite, a lungkhamna, a hoih lo nidang lai thu teng khempeuh na lungtangah imcip phumcip ding cin a, ama a dingin a nuntakna lui teng khempeuh a kiphum mangna hanmual pen na lungtang suaksak ding cin a, koimah ah genkhia nawn lo ding cin a, na hoihna bek uh ki-etsak ding hi uh teh. Tua hileh i nupa kal hong senpi to hi. Ka gen nop bang om hiam cih leh tuni in ah na kingaih lai bang dakdak uh hi thei lo ahi maw, nupa i hih ciang. Sum le pai kitangsap hun om, haksat hun hong tung, kam kinial hun, kitot hun hong om mahmah hi ei. Tua munah lungsim picing i puak hamtang kul hi. Kikhen ni kammal peuhmah cikmah hunin zang ngei lo ding hi hang. Tua ciangin kiteng khin i hih manin Pasian mai le mipite mai-ah pastorte tawh i kiciamna pen cikmah hunin ah mangngilh ngei lo ding hang a, hih i kitenna in van dong a ban hi cih phawk ding hi hang. Kitenna pen lopthawh ngaihsut ding hi lo hi. Kiten baihsak, kikhen baihsak cih pen mi tampi takten zang mawk ahih manin ah en pen zang lo ding hi hang. Tua ciangin ah haksatna khat peuhpeuh i neih ciangin ah nupa a pangkhawm ding hi hang. Pasal haksatna a zi in thuakpih ding hi. A zi haksatna pasal in zong thuakpih ding a, a nupa un khuk dinin thu ngen le thupha nak nih pen mi khat bek i thunget sang amaute gelin thu a nget pen a zah tampi takin Topa in thupha a pia nuam hi ci. Khangnote in a thakin phawk ni. Hih pen i ciapteh dinga ka deih mahmah khat hi ei guai. Ciangin ah mailam zel ah hih sanga video hoih zaw hong bawlto zel ni in ah, tomcing taka kong lak mengmeng hi in, a zui zo le a ciamteh thei dingin Topa in thupha hong pia hen la, ka gen beh nop bang om lai hiam cih leh dina ka gen pen hong zom kik pak ni in ah, i kiten ciangin i kingaih lai bang lo hi. Upmawh bang het lo hi, kitot hun kikamtam hun tam mahmah hi. Lungsim picing mahmah hong pua in, zi le pasal pen puan banga laih theih khek theih hi lo hi. Ahi hangin tua kong gen ciangin zi neih ding pasal neih ding lau ken. Na ki-itna uh a man taktak nak a, kuamah kinungheisan lo a, na itna uh man a, tua tawh khukdin a Pasian kiangah na nupa un thu nong nget nak uh leh cidamna, sum le pai thupha hong pia ding hi Topa in. Bang hang hiam cih leh na kitenna uh tungtawnin Topa maipha a mu hi uh teh. Lai Siangtho i simna ah Paunak a lian 18 a neu 22na ah, zi a mu zote na hoih a mu hi a, Topa maipha a ngah ahi hi. Topa ngai maipha ngah cih khit nungsang pen khangto ding, Topa in thupha tampi tak hong pia ding cihna hi. Na itna a man hiam, na picing hiam, zi nei dingin pasal nei dingin na picing hiam, Khristian innkuan na lam zo diam cih pen a thakin Zomi khangnote in ngaihsun ding hi hang. Tua teng tuni a i gen theih hi hen la, hehpih takin ah video te hong hop sawn sak zel in la, nidang ciang video hoih nono zong ten zel ding hi manin ah bang video lamsang deih hiam cih zong comment na khawngah hong gelhsak in aw. Awle, tua zah ci phot ni ei leh.